Katanya pada mau padangan, tapi kok kagak ada yang nyamper. Bohongan kali ya? Mana udah lapar lagi. Lu makan duluan aja. Deh. Waduh, lagi makan. Enak ini. Woi, waduh, lagi makan enak banget. Waduh, makan sampai sepiring melentung. Banyak banget. Boleh ikutan gak, Cing? Boleh. Waduh, enak nih. Bentar ya, Cing. Pengen ngambil minum dulu. Oh, ya udah sana. Lah, Cing kok habis? Cing lapar.